Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pcde Subway Surfers oyununu indirmeye göstereceğim. Öncelikle vereceğim linke girin. Linki size vereceğim. Videonun altında linki bulabilirsiniz. Evet, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi fulltekno.com Subway Surfers pcde dosyasını indirin. Arkadaşlar sadece bir kurulum dosyası vardır. 20.98 MB. İndiriyoruz. Gördüğünüz gibi RAR dosyası iniyor. İptal ediyorum ben. Çünkü bende var. Sonra daha indirilenlere girelim. Gördüğünüz gibi. Buraya çıkarsın. Gördüğünüz gibi dosyalar çıktı. Bu teknomobili açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada 3 şey var. Subway Surfers PC'yi açıyoruz. O diğerleriyle hiç ilgilenmeyin yani. Next diyoruz. Next start. Next start diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi doluyor. X diyoruz. Ve Subway Surfers ekranınıza gelecektir. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sadece ekran seçiyorsunuz. Burada ekran seçeneği var. Ben full olanı seçiyorum. En büyük ekran bu kadar olabiliyor. Benim PC'mde gördüğünüz gibi sesi bile var. Evet, gördüğünüz gibi resme ve gördüğünüz gibi kaçıyor. Şöyle ben fazla bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Güzel oyun böyle. Beni indirme linkini videonun altına vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.